Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги дьиэбитигэр олоруоҕун биэриини көрөҕүт. Бүгүн бэс ыйын 29 күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэнньик. Эһигини кытта Евгения Арьянова. Биир идэлээхтэрбин кытары эһиэхэ анаан оттон олус интэриэһинэй сюжеттары бэлэмнээтибит. Онон биэрии устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Сыл аайы ыытыллар декларационнай хампаанньа дойду үрдүнэн пандемия турбутунан уһатылынна. Онон ааспыт сылга дохуот ылбыт гражданнар декларацияларын от ыйын 30 күнүгэр диэри налоговай инспекцияҕа туттарыахтарын сөп. Ол туһунан сиһилии кэлэр матырыйаалга истиэҕит. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо! Ааспыт 2019 сыл түмүгүнэн дохуот ылбыт гражданнар сокуон быһыытынан муус устар 30 күнүгэр дылы декларация туттаран отчуоттуохтаах этилэр. Дойдубут үрдүгэр пандемия турбутунан сибээстээн бу хааччахтаммыт срок от ыйын 30 күнүгэр дылы уһатылынна. Онон санатабыт, декларацияҕытын туттара илик гражданнар бу хаалбыт бириэмэ иһигэр оҥороҥҥут инспекцияҕытыгар туттараргытыгар ыҥырабыт. Кимнээх декларацияны туттараллар эбит диир буоллахха, холобура, үс сыл иһигэр бас билиигэ сылдьыбыт дьиэҕитин-уоккутун, сиргитин, транспоргытын атыылаан дохуот ылбыт буоллаххытына, декларация түһэрэҥҥит отчуоттуохтааххыт. Ону таһынан чугас дьоҥҥутуттан ураты атын дьонтон сыаналаах бэлэх ыллаххытына, эбэтэр бас билиигэ баар дьиэҕитин, гаражкытын арендаҕа биэрэҥҥит дохуот киллэрбит буоллаххытына уонна Лотереяҕа сүүйэн барыс киллэрбит буоллаххытына, эмиэ декларация түһэрэн отчуоттуохтааххыт. Декларацияны учуокка турар инспекцияҕытыгар, ол эбэтэр пропискалаах олорор сиргитинэн баар инспекцияҕа туттараҕыт. Декларация аннан ааҕыллыбыт налог сокуон быһыытынан от ыйын 15 күнүгэр дылы төлөнүллүөхтээх. Төһө даҕаны бу декларация туттарыллар срога уларыйбытын үрдүнэн, Бу төлөбүр срога уларыйбата, онон ааҕыллыбыт нолуок эрдэтинэ төлөнүллүөхтээх. Ону таһынан санатабыт, өскөтүн эһиги декларацияны дохуот ылбыккыт туһунан буолбакка, налоговай, имущественнай уонна социальнай вычеттарынан туһанаары толорор буоллаххытына, бу маннык декларацияларга хааччах суох, сыл устата хаһан баҕарар түһэрэр бырааптааххыт. Бу пандемия баар кэмигэр бэйэҕитин харыстаан диэн ыҥырабыт уонна декларациялары электроннай сервис нөҥүө толорон ыытаргытыгар ыҥырабыт. Личный кабинет налогоплательщика диэн налог.ру сайтка баар электронный сервис нөҥүө толоруохха сөп. Ону таһынан налоги ФЛ диэн мобильное приложение үлэлиир. Бу приложениены босхо качайдааҥҥыт телефоҥҥутугар эбэтэр смартфоҥҥутугар туруоран туһаныаххытын сөп. Электроннай сервистэр нөҥүө толоруллубут декларация олох толоруута олох боростуой уонна түргэн буолар. Саха сирин олохтоохторо өскөтүн ааспыт сылга дохуот ылбыт буоллаххытына, бу хааччахтаммыт бириэмэни аһарбакка, ол эбэтэр от ыйын 30 күнүгэр дылы декларацияҕытын туттараргытыгар уонна ааҕыллыбыт нолуогу от ыйын 15 күнүгэр дылы төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Үгүс көлүөнэ уһуйааччыларын бэлэмнээбит Бүлүүтээҕи педагогическай колледж бу күннэргэ бүтэһик выпуһун таһааран дипломнарын туттарда. Аны кэлэр үөрэх дьылыгар Бүлүүтээҕи педагогическай техническэй кыһа диэн саҥа хабааннаах үлэлиэҕэ. Ол туһунан кэлэр материалга. Нарын тарбахтарын имигэстик хамсатан Альбина скрипка кэрэ дорҕоонун сыыйылыннарар, аттыгар холоонноох доҕоро айастаан сылаас харахтарынан имэрийэ көрөр. Бүлүү колледж уопсай дьиэтэ кинилэргэ дьол тырымын бэлэхтээбит. Үс сыллааҕыта Альбина маҥнайгы кууруска Мэҥэ Хаҥаластан кэлбитэ, онтон айастаан Үөһээ Бүлүүттэн туттарсан киирбит. Тута харах харахтарынан хайҕаһан нарын иэйиигэ бигэммиттэр. Аны бу күннэр биһиэхэ хатыламмат иккиһи эдэр саспыт сыллара кэрэ да күннэрэ умнуллубат биһиэхэ үйэ састыххары доҕотторбут аттара Үс сыл биллибэккэ устан студент кэргэниилэр билии-көрүү уонна Дьоллорун түстээбит кыһаларыттан куорсун анньынар умнуллубат түгэннэрэ бүгүн үүннэ. Долгуйуу муҥура суох, онтон илиилэригэр Бүлүү педколледжын диплома. 17 сыллаахха аан манна кэлэн баран бастакы курска сылдьан билсибиппит. Уонна бу Бүлүү Бүлүүтээҕи педколледжка иккиэн биир хоско олорон бу этэҥҥэ дипломмутун ылан бүтэрэн баран эрэбит. Үлэбитин буллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка кэсэппиппит. Үрдэтинэбит иккиэн. Кэргэним буллаҕына начальнай үөрэҕин үрдэтиниэхтээх. Дальше онтон мин буллаҕына тренерскэй өттүнэн Чурапчыга барыахтаахпын. Быйыл педколледжтан 193 ыччат үлэ үөһүгэр барыаҕа. Кинилэртэн 29 эдэр киһи кыһыл дипломунан үөрэҕин түмүктээбитэ икки бүк суолталаах. Үчүгэй баайдык үөрэнним, бэйэм баҕаран туран кэлбит буоламмын, кыһыл дипломунан бүтэрдим. Барытыгар кыттан, көхтөөхтүк кыттар этим. Спортка, общежитие олоҕор, колледж олоҕор. Капсула времени мин баҕа санааларбын уктум, онно хайдах үөрэнэ сылдьыбыппын кумаахыга хоруйаммыт уктубут оҕолорбун кытта. Онно юбилейга кэлиэхтээхпит бары группаннан, онно көрүбүт. Капсула традицията былыр-былыргыттан үгэс быһыытынан оскуолаларга, үөрэх тэрилтэлэригэр барытыгар баар буолуо дии саныыбын. Капсуланы араастаан оформляйдаан бээлэрэ хас биирдии группа бэйэтин баҕа санааларын, хас сылынан бэйэлэрин хайдах көрөллөрүн суруйан бараннар көмөллөр иҥин этэ. Онтон билигин буоллаҕына биһиги бу 18 сылтан маннык постамент оҥорон капсулалары угарга удобнай гына оҥордубут. Олох тэтиминэн орто үөрэх кыһата саҥа суолга үктэнэр, аны Бүлүүтээҕи техникуму кытта холбоһон Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж диэн ааттаныаҕа. Саҥа сүүрээн эдэр дьоҥҥо өссө кыаҕы биэриэҕэ, холобура, учуутал идэтин баһылыахтаах эдэр киһи эбии оробуочай идэҕэ уһуйуллан, суоппар, иистэнньэҥ, онтон да атын үөрүйэҕи сатыыр буолуоҕа. Онтон урут техникумҥа үөрэммиттэр 17 араас айар студияҕа, секцияҕа дьарыктанан сайдыахтара. Холбоспут икки тэрилтэ бэйэтин идэлэрин барытын илдьэ кэлэр. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж аҕыс идэтинэн бэйэтэ аһылгы эмиэ үөрэнэр, үөрэтэр. Бүлүүтээҕи техникум идэлэрэ эмиэ кэлэллэр. Автомеханик, электромонтер, кылгас программалаах уонна биир сыллаах үөрэхтэр. Эбиитин өссө биһиги оттон колледж хаһыстаһылын үрдүк үөрэх кыһата кытта үлэлэһэргэ үлэлэһэн кэллэ. Салгыы бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет базовай кафедрата, Калмыцкай госуниверситет бэйэтин базовай кафедрата үлэлииллэр. Сонун хайысханы тутуспут Бүлүү кыһата билигин юридическэй регистрацияны ааһар, бу күннэргэ үөрэххэ туттарсааччылартан докумуоннары электроннай ньыманан хомуйар. Аны күһүн 325 ыччаты уһуйарга бэлэмнэнэр. Онтон бүгүн диплому ылбыт эдэр дьон Бүлүү педколледжын историятыгар суруллуохтара. Тоҕо диэтэр кинилэр колледж бүтэһик умнуллубат көлүөнэтинэн биллиэҕэ. Екатерина Мосова, Александр Хабытчарова, Бүлүү, Дьокуускай. Икки оҕолоох Аммосовтар дьиэ кэргэттэрэ дьиэлэригэр олорон төрүт чуҥкуйбаттар. Кинилэр биир күннэрин көрөн аһарыаҕа. Үтүө күнүнэн күөх экраны кэтээн көрөөччүлэр биһиги Аммосовтар дьиэ кэргэн самоизоляцияҕа олорбуппут үс ый буолла. Бүгүн биһи эһиэхэ оҕолор чуҥкуйбатынар гынан биһи эмиэ чуҥкуйбатыбыт гынан дьиэҕэ хайдах олоруохха сөбүн көрдөрүөхпүт. Так, биһи бүгүн пицца буһаран эрэбит. Оҕолор бутхайаан даҕабытык тыһаллар биһи буһарбытыгар. Помидорки вкусные. Ол иһин Онтон биһи главный кыылбыт задачабыт оҕолор чуҥкуйбатынар диэн дьит тоҕо диэтэр оҕолор өйдөөбөттөр тоҕо таһырдьа тахсар көҥүллэммэтий Ол иһин оҕолорбутун максимально арылдьыта сатыыбыт дьиэҕэ олороммут. Ладно, вот так поставлю. Оп. Кинеми кыттыһар Наһаа эйиэхэ эмиэ дьэ Барбын хайыах ханаада. О, котенок, котенок умеет делать торты и пиццы. Дайте мне его. Все. А колбаски мне нужны. Я его съедим. Саас тикпит комплекпар косынка тигиэҕим. Онно биһиэхэ оҕобут төбөтүн хаҥха материал наада. Онно бу кэннигэр иилистэ сылдьарыгар резинкаҕа бу бачча материал наада. туран маннык хайаан даҕаны обработкалыыбыт. Барытын тиктибит, маннык өтүүктээтибит, резинкатын иһигэр уктубут. Бу уунар буолан маннык, аны маннык ылабыт. Маннык ылабыт. Маннык ыламмыт биирэн биһэбит массыынанан. Бу маннык косынка буолла. Манна платьета. Дьиэҕитигэр олоруҥ, ыалдьымаҥ, сотору барыта бүтүөҕэ. Барыта биһиктэн тутулуктаах. Күндү көрөөччүлэр оттон биэриибит салҕанан баран иһэр, ол курдук хатыҥ туоһуттан оҥоһуллубут хара ыаһыттан урут бэккэ сөбүлээн ыстыыллара. Амтана үчүгэйин, тииһи ыраастыырынан, бөҕөргөтүнэн оттон тэҥнээҕэ суоҕа. Билигин да биирдиилээн хаһаайка бэйэтин ньыматынан бу хара ыаһы оҥорон оҕо аймаҕы күндүлүүллэр. Салҕыы Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгин олохтооҕо Любовь Степанованы сэргии көрүҥ. Үтүө күнүнэн мин бүгүн эһиэхэ бэйэм хайдах туос ыас оҥорорбун көрдөрөрүм. Бу маҥан араҥатын ыраастыыбыт, үрүт өттүн барытын ылыахтаахпыт уонна бу быһарбытыгар иһин баастаах буоллаҕына бааһын ылбаппыт уонна кырыйабыт. Биир тэҥ гына кырыйыахтаахпыт. Размердарын көрөн, бу маннык чугуун иһиккэ кырыйан бэлэмниибит. Размерынан барытын тэҥ гына Тэҥ чарааһын эмиэ көрөбүт, чарааһа халыҥа оруолу оонньуур, холобура халыҥы кытта чарааһы тэҥҥэ буһардаххына чарааһын таах умайан хаалан иһэр, халыҥынан тэҥ халыҥнары ылаһытыахха наада. Бу сүөгэй кутабын уонна улуу тарыыны үчүгэйдик буккуйабын барытын. Сүөгэйин арыытын барытын бэйэтигэр иҥэриниэр диэри ыллыы буккуйабыт. Уонна билигин мантайбын испиискэнин уматабын бэйэтигэр. Бу маннык барытын буккуйа-буккуйа үчүгэйдик бу умайыахтаах маннык. Манна туоһа суох буолуор диэри уматан бараммын билигин тымныы уунан сууйабын. Наһаа өрдөрү туһулах диэбит. Бу ыаһын бу маннык уутугар уйан ылабыт. Туос ыаһа куттахха туһалаах диэн билигин киһи барыта ыстыыр буолан эрэр. Аһаан баран сүүрбэччэ мүнүүтэ ыстаатаххына куттаххар витамин бөҕө буолар. Бу буһаран таһаарбыт ыаһын маннык буолар. Ыаста оҥостон ыстаан, доруобай буолуҥ. Оҕуруотчут Агафья Тарасова хаппыыстаны көбүтүү туһунан сүбэтин көрүөҕүн. Дорооболорун мен эһиэхэ бүгүн элбэх баба вопрос киирэр михан бу сухой полив туһунан бу ардахтан тэмнэ эһиэхэ көрдөрүм холорбу кэлэн турарым бу билэр подруга бар Аны бу маннык хаппыстан хайдах сухой поливтыын диэн ыйыталлара элбэх баарын бу ыйытыы киирэр оннуну көрдөрөн эһиэхэ бу курдук көрө хубу маннык корпус кэмтээппэгэ курдук хубу курдук туула маннык кыналыылыгар хубу курдук көмбөккө итинник кыммакка маннык кыналынна хубу алларааты баарбыт да көрүҥэр хубу бу бар дии бу мантын бу хубу курдук турар просто бу хубу курдук. Халгын киллэрэн көбүтэн эрэ бериллер бу. Бу курдук көбүтэн эрэ беребин кинини. Бу көрүҥ Бу курдук. Итинник көбүтэн биэрэбин. Картошканы били хабар курдук буолбакка, просто тула көннөрү маннык көбүтүллэн эрэ биэрэбин. Уонна дьики хаайы таххан ити уута хуах иин дьоннорго хобу маннык гына сухой поливтаан маннык көбүтэн биэрэн аһара туһалаах то диэтэххэ маннык көбүтэ сырыттахха кэлбит сылга эбэтэр олордооҕун үөн ийэ манна хайдыбат бу курдук көбүтүллүбүт сиринэн халгын оонньоон оонньуур уонна били күн уотугар тохтуур били кууран хатан кини өлөр уонна алларааттан кини билсиигин улаатар ол иһин бу курдук маннык хортуоска курдук холобур бу хортуоска турар дии көрүҥ эрэ хортуоска маннык көмөйүттэ бу курдук бу көрүнүттүбүтти бу курдук көмөр буоллахпытына хаппыыстабытын онно кыммакка бу курдук маннык эрэ гынан биэрэбит тула көбүтэн эрэ просто маннык буорун манныкын оччоҕо сразу кине тупса түһэр уонна үчүгэйдик үүнэр үөн көйгүр хардыба уонна күн көрдөҕүнэ манна халгын киирэн кини алларааттан алларааттан иһи сиигин ылан үүнэ турар. Курдукунан барытын тинник көбүтөн биэрэбит. Сайыммыт барахсан кэлэн күммүт уһаан оттон билигин хас биирдии хаһаайка оҕуруотун кытта бачыстаһар буолуохтаах. Күн аайы үүнээйибитин кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, көрөн-истэн, аһатан сылдьар буолуохтаахпыт. Онтон дьэ бу оҕурсуну тугунан уонна хайдах аһатабыт диэн сүбэни биэриэҕэ Борислав Степанов. Онон кэлэр материалы көрүөҕүм. Дьэ, түһэ садының күндү киогран көрөөччүлэрэ күндү хаха эрэ. Бүгүн була эһини кытары эфиргэ таҕыста Борислав Степанов. Ол курдук мээнэҕэ кэннибэр теплиси турбат. Бүгүн булааны биһиги биэриибит чуолаан бу теплиси үүнээйитигэр ананыаҕа. Билэргитин курдук оттон ким хайдах олордорунан онтон хорох хорохторго оҕурсулара арый мөлтөхтүк үүнэн хаҕалыыр кимнээх эргеннер олох бурус табай дол болар. Бүгүн булааны биһиги чөй баайы народ кэпсээбит тылларынан удобрение оҥорон көрдөрүөхпүт. Дьэ бу бүгүҥҥү биһиги удобрениябыт сыалы үрдээх боростой бап боростой олор биһиэхэ наада дрожжи, биһиэхэ наада сахар уонна уу. Тахайдах уу буоларын бэҕэ билээт биһиэхэ манна ардах бөҕөтө ол иһин бу ардах уутун ылбыт. Туу гынабытый диэ бастаан. Аан бастаан манна хаппаҕын арыйабыт. Ол кэнниттэн манна ыллаҕына уу кутабыт сеп. Уонна то 500 грамм уубут баччыки буолла хэп. Манна кытар буллаҕына эппитин курдук бап боростой худургу олох рецепт. Манна ыллаҕына 2 столовый ложка саахар кутаҕыт. Уонна саахар саахар кэнниттэн уонна 1 столовый ложка дороһа кутабыт хэп. Дороһа бутуттан оп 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 бэйэтэ даҕаны робчика 1 столовый ложка баар быһыылаах. Кыккырки хаалла. Кырата кэбэтиэх. Дьэр онно бу 1 столовый ложка дороһа. Маны угабыт. Онно манныкпытын үшөө байдык ахсыйабыт. Хата буккуйабыт онно 2 чааска халаас сиргэлин ууран биһи. Онно кой плана маннык бэйэтэ үллэн тахсыахтаах. Дьэ бу эмтээх растворбут 2 чаас турда. Ото дороһолаах буолан кини ари үллүү курдук эп. Онно билин баҕар тыскынан эти хаба дебит. Маннык иһиллэр эбит эп. Билин була тугунабыт дия. Бу тэрилбитин арыйабыт эп. Онно ыламмыт боростой бедраҕа кутан биһэбит. Бу маннык курдук өннөөх раствор таҕыста. Эп, онно буллаҕына бу манныкпытыгар 5 литрлээх ууну кутан биһэбит сеп. Онно кутабыт. Үчүгэйдик буккуйуохтаах бу мин ложка булбатым, ол иһин хомуһунан буккуйабын. Онно маннык буккуйан бараммыт манныкпытын 30 мүнүүтэ аҕалар эмиэ ууран биһэбит. Оксе. Дьэ бу растворбут 30 мүнүүтэ турда һэ, онно бу миэхэ кэрги көмөлөһөөччүлэр кэллэр. Эһиэхэ то кэрги көмөлөһөөччүлэр баалбыттар эмиэ үчүгэй туох дииллэр дии били. Үүнээйи тыыннаах кини кинини таптаан Хаян улаатыннардаха кинеми үчүгэй байды киһи хататтаан бэйэтин баайын дуолун бэрсэр дииллэр. Те бу туохпут баар буоллар астуорбут хэп. Билим ла маны биһиги оҕурсуларбытыгар кутан иһэбит. Бу бастакы теплицаны биһиги бүтэрдүбүт, бу иккис теплицетер кэлэммитинэ кутабыт. Дьэ уоннаттан бу хас биирдии биһиги оҕурсубутугар оггуйдук үчүгэйдик баһа-баһа биир хомуоһу ылан кутаҕын. Хас биирдии үүнээйигэ барта. Онтон өскөтүн эһиэхэ бу растворбут ордор буллаҕына эмиэ чугас үүнээйилэргитир кутуоххутун сөп. Чэ бу эмтээх оппутун барытын биһиги ууга куттубут. Билигин буллаҕына туох сиэхпитин баарытын эрэнэ хаалабыт бу оҕурсубут үүнэн диэн онон эһиэхэ эмиэ баҕарабыт бу рецебы туһанангыт оҕурсугутугар үчүгэй гын уонна барыгытыгар остуолгутугар күһүн баай дуол буоллун элбэх оҕурсу баар буоллун элбэх помидор онно элбэх бэйэ үүнэрбит үүнээйэргит баар буолун. Те онно кыракый көмөлөһөөччү барыххай. Көрдүт? Тугу эрэ сылар хумааранны. Томпо улууһун ытык-мааны кырдьаҕаһа Евдокия Николаевна Кобякова туостан иһит оҥорон дьарыгырар. Ол туһунан кэлэр материалга. Күндү Саха сирин олохтоохторо бука бары дорооболорун, биһиги дэриэбинэҕэ олорор дьоннор бу карантин бириэмэтигэр бэйэбитигэр бу туос иһитинэн дьарыктанабыт, бэйэбитигэр сөптөөх дьарыгы булан онтон үлэлиибит, бириэмэбитин сөптөөхтүк атаарабыт. Мин туос иһиккэ аамаҥнай бу кылааһым оҕотуттан Сардаана Павловаттан үөрэммитим. Онтон салгыы атын маастардарга үөрэнэммин иһин обургу иһиттэри тигэбин. Бу буоллаҕына бу Сардаанам үлэлэрэ, бу мин үлэм уонна бу улахан үлэлэрэ маныраатах куоракка хаалан хаалбыттара. Билигин самаан сайын саамай сатыылаан үчүгэй кэмэ буолан турар. Туос хастыырга буотун саамай табыгастаах кэм. Онон бириэмэни таахалларбаккаҕыт туос хастаан бэйэҕит дьарыктаах буолуоххутун баҕарабыт. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Онтон билигин дьиэбитигэр олорон эрэ оттон хас биирдиибит күннэти тугу буһарабын, дьоммун тугунан күндүлүүбүн диэн оттон элбэх ыйытыы, толкуй киирэрэ буолуо. Мин биир идэлээҕим, талааннаах оператор Александр Сипсов олус минньигэс бүлүүдэлэри оҥорон оттон бу биһиги биэриибит устататтан тахса турбуттара. Кэлэр матырыйаалга өссө биир интириэһинэй бүлүүдэтин туһунан көрөҥҥүт, сэргээн, оннуттан эмиэ бэйэҕит дьиэҕитигэр астаан көрүөххүтүн сөп. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Бүгүн бэйгэ ынах бырын ураты туспа ньыманнан буһарыахпыт эмиэ. Онно бэйхэ наада лук, репчатай, үс устуука, чеснок, күөх лук, соя, онно крахмал. Онно бу средне-острый перец сиэлэр. Оната орто сытыы аһыыны биэрэр кыһыл перец диэн буолар. Гарнирга рис простой. Рис биден үс уга хуйабыт, үстэ, үстэ бут. Масырын кутабыт. Ууту сутан биэрэбит иһит. Иһиппит кытыларын тыгыран ириспин кутабыт. Онно оргуйбутун кутабыт. Оргуйбут ипити буолар. Ириспитен сабаттынар, биир тарбах кэриҥэ тустубут. Ириспит оргуйата кытары кыратык маннык булкуйан биэрэбит. Ол да хаппахтаан кэбиһэбит. Хаппаҕына маннык сабан кэбиһэбит. Кыра быс хаалларабыт. Уон үһү бөмүтэ хаалларабыт. Бэйэтэ буһар. Кэрэспити маннык кырбыыбыт. Соус оҥоробут. Соевай соуска чеснокпутун кутан бараммыт. Үс столовая ложка курдук крахмал кутабыт үрдүгэр өссө. Уу эбэн биэрэбит. Вот манна буолан аста. Гарнирбыт эргилэбит, күбүмүт аста. Арааран баран, хаппаппытын сүдүк сабан бараммыт. Үрдүнэн өссө тараанан сабабыт. Отторунан. Онно күбүмүтэ эмиэ турарабыт. Ынахпыт быырынынан маннык күүтэ. Так, манна буолла. Масырыны куттубут. Онно бырбытын сүүкүүбүт. Үстүбүт. Уһун уолдаппыт. Кура хабарын курдук. Тоҕоппутун арааран бараммыт. Бырбытын ылабыт. Ордохтон. Буспут арыыга укпутун дьаһарытыбыт. Икки кылабыт. Переспин хатабыт. 2 минута курдук переспин курдук. Арыга. 2 минута аста. Бырбытын туттарабыт. Оннары соуспутун кутабыт. Крахмаллаах, соялаах, чесноктаах соуспутун. Түгэҕэр уу эбэн биэрэбит. Уонна уоппутун кыччатабыт, хаппахтыыбыт уонна 3 мүнүүтэ курдук туши гынабыт. Гарнирбытын, ириспитин көрөбүт. О, гарнир. Вот. Бырбыт маннык буолан таҕыста. Уонна маны наһаа минньигэстик сиибит. Күндү көрөөччүлэр оттон биирии устата биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Бу үтүө мааны сайыммытын оттон үөрэ-көтө көрсөн, хас биирдии күҥҥэ махтанан, чэгиэн чэбдик сылдьыаҕын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.